Nda khezwo nṋe nga dzina ndi kha ḓipfi Andrew M muimbi wa music wa gospel, muhashi kha National Entertainment Hub kana NEHTV. Ndi ḽa TV ya lushaka ine vha i ḓivha uri ndi ine ra ḓitika nga. Khamusi kha ri pfe ṋamusi uri hafha hune nda khou amba ndi hone ndi gai, nahone ndo dzula na nnyi, zwi tshi bva khamusi wo lavhelesa kha masia a vhurangaphanḓa, ngauri musi ri tshi khou tshila ri swika hune ra vha na zwiimiswa zwo ngo fhambana, hune zwa swika hune zwa ri thusa sa lushaka. Ndi madekwana. Ndi madekwana avhuḓi. Nṋe nga dzina ndi muapostola Vho Mulaudzi, ndi bva kha tshiimiswa tsha Love Not GBV Ambassadors Movement, ndi national coordinator wa tshiimiswa hetshi. Ndi khou livhuwa vha NEHTV u fhiwa hetshi tshikhala uri ndi ambe nga mafhungo a heḽi buka ḽa GBV. Ndi pfha zwi zwa vhuṱhogwa nga maanḓa uri ri songo fhumula, ngauri riṋe ri na murero kana ri na zwine ra zwi amba zwa uri a ri i tupule u bva midzini yayo. Ri tshi ri kha vhanna, ni songo murwa, mufuneni, ni mu kuvhatedze, ni mu tsireledze. Mafhungo ane nda nga amba ndi a uri gender based violence a si zwithu zwine ra nga ima sa lushaka ra ri a zwi konadzei u fhela. Zwine riṋe ra khou tea u ita, ri nga i tupula nga u funana, ri nga i tupula nga u sa fhumula. Vhathu hafha nnḓa vho fhumula, a vha khou amba tshithu. Muhashi, vhathu vho fhumula nga heiḽa nḓila ine ri khou wana uri vhaṅwe vha vhana vha khou fhedzisela vho luza vhumatshelo havho, ngauri GBV yo itiwa a tshe muṱuku, a tshe na miṅwaha miṱuku, ende u swika zwino ndi tshi khou amba ri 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 na vhathu vhanzhi hafha around, ri fhedza ri tshi sokou pfha upfhi o ḓihunga, o ḓivhulaya, o ḓi thuntsha thuntsha na mufumakadzi. Mara problem a yo ngo thoma ḓuvha ḽe a ḓi thuntsha ngayo, problem a yo ngo thoma ḓuvha ḽe havhaḽa mufumakadzi vha shelela havhaḽa munna zwiḽiwani. Thaidzo yo thoma murahu musi ṱhamusi havhaḽa munna vha tshi vhuya nga matsheloni. Ḓuvha ḽe vha vhuya nga matsheloni a nga vha a songo amba tshithu, mara o dzula nazwo mbiluni. Vheiwe thaidzo a yo ngo thoma musi havhaḽa munna vha tshi khokha bulete dza 15 kha tshigidi tshavho. Thaidzo i nga vha yo thoma ḓuvha ḽe vha nyadziwa phanḓa ha vhana vhavho. Mara nṋe ra ri khou ri GBV heinoni kha ri thome u bva midzini, ri tupule u bva midzini. Vha songo dzula na thaidzo. Zwenezwi vhone vha tshi khou dzula na thaidzo, thaidzo i khou aluwa nga ngomu. Thaidzo i tonga investment, vha panga 20 rannda, a i nga dzuli 20 rannda. Arali vha investa 100,000, in 10 years a i tsha vha 100,000, yo no engedzea. A vha ri ndi ambe luṅwe luvenḓa lwo no nga a lwo ngo ḓowelea nyana. Hezwinoni vhone vha investor violent i a nyelela, i namba i tshi khou aluwa i tshi ya, hu swika ḓuvha ḽine heiḽa nthu ya ṱoḓa uri hu ḽiwe nzwalelo zwino. Ende nzwalelo dzi tshi ḽiwa muthu wa fa, nzwalelo dzi tshi ḽiwa ri a luza vhana, nzwalelo dzi tshi ḽiwa mufumakadzi u a lovha, nzwalelo dzi tshi ḽiwa na munna vho u a lovha. Zwino nṋe ndi vha ndi khou ri vhathu vha hashu, haya mafhungo ri nga a kona nga u sedza Mudzimu, ri nga dovha ra a kona nga u amba. Ri na zwiimiswa khevha vha NEHTV, ndi vhathu vhane arali ri tshi ri ri khou ri khou vha ṅwalela vha nga ḓi ḓa vha ri thusa. Ri na dzi psychologist, ri na riṋe vha Love Not GBV Ambassadors Movement. Arali zwo itisa zwiṅwevho kha vha ri kwame. Ṱhamusi muhashi ndi nga fhedzisela ngo amba heḽi fhungo ḽa uri a ri vhe na dzi awareness nnzhi, dzi campaign nnzhi sa shango haya ḽa South Africa. Hezwi ndi tshi khou amba zwi songo fhelela kha uri ri ambe so. Hei haya mafhungo kha ri a spreade zwikoloni, kha ri a spreade zwibadela. Ndi khou nyaga u amba na vhaṅwe vhafunzi vhane vha nga ḓi pfha haya mafhungo na kerekeni yavho vha tshi khou funza, kha hu vhe na tshipiḓa tshine vhone vha i amba hei GBV, ngori zwi a vhavha musi vhone vha tshi khou yo vhulunga memba yavho o no pfhi o thuntshiwa nga munna wavho, ngeno vhone vho vha vha na podium ye vha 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 tshi nga i tupula u bva midzini. Nṋe ndi khou livhuwa muhashi, ndi khou livhuwa tshifhinga tshe nda fhiwa. Ri khou livhuwa nga maanḓa. Vho a pfha mafhungo o ya ngo fhambana musi ro lavhelesa sia ḽinoni ḽine ri khou swika hune vhathu ri khou tou tambudzana nga tshashu. Khamusi vha tshi tou lavhelesa vhafunzi, ndi vhufhio vhuṱudzeṱudze vhune vha nga amba vha ri ndi tshi tou lavhelesa kha lushaka hangei nnḓa, ndi tshi sedza hafha ndi hone hune ri khou tou ṱudza hone tshoṱhe, hune ra dzhia vhuṅwe vhukando khamusi zwi nga swika hune u tambudzana nga tshashu ha fhungudzea kana ha fhela? Ndi nga thoma ngo amba nga maanḓa maanḓa ngeno kha shango haya ḽa Venḓa. Kha vhakegulu na vhakalaha vhashu, vhathu vhahulwane, vho mihashu, mafhungo a u kutela mafhungo ri kha zwifhinga zwine vhone a vha tsha tea u a kule kutela ya mafhungo, ngauri zwezwi vhone vho a kutela vha tshi ri hai ni songo vhuya na vhudza muthu, hai o mu, ndi, ndi baba vhaḽa vho mu reipa, ndi zwone vho ita vhuṱudzi, ni songo vhuya na zwi amba ngori ri ḓo ri ḓo sala ri tshi ḽa mini. Mara kha vha humbule uri muhumbulo wa houḽa ṅwana wo vhaisiwa, vhumatshelo ha houḽa ṅwana wo vhaisiwa, ngauri vhone vha khou kutela u itela zwa uri u kone u vha na mugayo. Mara kha vha ri ndi vha vhudze zwa uri Mudzimu vho sika muthu hu na phephose, a hu na vhiḓa ḽa nḓala, vha songo kutela zwi sa kuteliwi. Ya, ndi khou livhuwa nga maanḓa. Khamusi ri dovhe ri lavhelese fhungo ḽa uri hu na hu na vhana hafha miṱani hune wa ri wo lavhelesa wa wana vhana vha tshi nga a vha vhana vha sa thetshelesi vhabebi. Khamusi u tshi swika hune wa lavhelesa muṱani nga ngomu wa si swike hune wa wana uri khamusi hu na zwithu zwi no khou ṱahela, hu ḓivha na masheleni, ṅwana a na thaidzo a tshi ya tshikoloni, hu na tshiṅwe na tshiṅwe hafho muḓini. Vha vhona u nga uri u nga ri riṋe sa vha sa vhabebi hu na huṅwe na hune khamusi ra khou swika hune zwa pfala ri tshi nga hu na u lema vhana vhashu lune vha ḓo wana ṅwana a tshi khou daha dzi mbanzhe, a khou daha dzi nyaupe khamusi tshikoloni nga u tou ralo a tshi lwa na vhadededzi. Vhaṅwe vha khou vhulaya na vhadededzi, vhaṅwe vha khou vhulaya na na dzi girlfriend dzavho zwikoloni na dzi yunivesithi. Kha kani kani hafha fhethu sa lushaka hanefha miṱani yashu ndi zwifhio zwine vha khou vhona uri hai u nga ri hu na zwiṅwe zwithu zwine na riṋe sa vhabebi ri khou salela kana ri khou zwi dzhiela fhasi? Muhashi, ndi khou nyaga u amba ya mafhungo, vho mbudzisa mbudziso ya ndeme nga maanḓa. Tshiṅwe tshifhinga hafhanoni miṱani yashu zwi a bva kha uri na riṋe vhabebi nga tshashu vhuvhili hashu a ri khou tikedzana. Musi mia ṅwana vha tshi kaidza ṅwana, vha vha havha khotsi a ṅwana vha a dzhenelela vha kaidza mma, a vha tiki mma khou alusa houḽa ṅwana nga nḓila yone. Musi khotsi a ṅwana vha tshi kaidza ṅwana, havhanoni mma vha dzhenelela vha ri vha ḓo tou mbulela ṅwana. Houḽa ṅwana u ṋaṋa u aluwa a ndeṅwa, kha ndi zwi vhee ngo ralo. Dziṅwe dzi bullying dzi khou itea ngauri havha vhana vha khou ri vhona, vha khou vhona vhone munna vha khou dia miavho, vho guda uri musidzana u a diwa na ngei tshikoloni. Vha khou vha khou tshila miṱani ine a huna mikhwa, a huna milayo, hu sokou ambiwa tshiṅwe na tshiṅwe phanḓa ha vhana. Ende hezwi zwithu vhana vha ṱuwa nazwo tshikoloni vha ya vha ya vha swika vha zwi shumisa. Vhuṱudzeṱudze vhune ra khou vha naho ri tshi vhona havha vhana vha tshi khou bulana nga nḓila dzo fhambananaho, kha ri thome u zwi tracer u bva hayani ri sathu ya tshikoloni. Ri songo tou blame havha vhadededzi fhedzi, vhone kha vha dovhe vha ḓivhudzise uri ezwi o rwa murathu wawe vhone vha ri mini ngazwo, ngauri vhone vha ya vha na muṅwe ṅwana ane vha mu funa na muṅwe ane a vha mu funesi. Hoyo ane vha sa mu funese a tshi rwiwa a vha a hu ambiwi tshithu. Zwi amba uri heyi ndeṅwa i khou aluwa i tshi ḓivha zwa uri muthu u a rwiwa, i khou aluwa i tshi ḓivha uri muthu u a khurumedziwa zwa sa dine. Nṋe ndo vha ndi tshi ri kha ri aluse vhana nga nḓila ya u vha funza mikhwa. Ṱhamusi u tshi nga tou amba na kha muvhuso washu, ndi vhona u nga ri ro vha ro tea ri tshi wana dziṅwe dzi nḓila dzine ra nga dzi shumisa, dzine zwa zwino ndo dzula hafha a thi tu tou vha na muhumbulo wa uri dzifhio, mara muvhuso washu kha u zwi sedze zwa uri zwenezwi ro ri corporal punishment is abolished, ri khou ri mini ha zwino nga hoyu ṅwana o no khou ḓa tshikoloni o fara okapi, ri khou ri mini ha zwino nga hoyu ṅwana o no khou ḓa tshikoloni a na tshigidi tsha khotsi awe a shushedza mudededzi. Ho vha ho tea hu tshi vha na zwiṅwevho zwene ra zwi ita zwa ita uri havha vhana vha vhe na mukhwa. Muhashi, ndo livhuwa. Khamusi a vha vhoni ungari afha zwikoloni hune vhana vhashu vha dzhena hone a a zwi tei u swika hune zwenezwi vha tshi khou aluwa ri thome khamusi ri lavhelese uri zwikoloni zwa vhana hune vhana vhashu vha dzhena hone hu vhe na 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 vhalindi vha tsireledzeho, na uri ṅwana zwenezwi a tshi dzhena a swike hune vha a ṱoliwa kana zwiḽa zwine ra ri ndi u setsha a phuphuledziwe ri vhone uri hu na mini. Na musi a nga ngomu tshikoloni ri swike hune ra vhona uri hanefhaḽa tshikoloni vhana vha khou ḓi setshiwa kana vha khou ṱoliwa ngo ralo zwezwi zwikhala zwi khou ḓi ya vhukati hu na dzi pherodo na mini. Hone ri dovhe ri lavhelese na uri a vha vhoni zwi zwa ndeme na uri zwiimiswa zwi no nga zwezwi zwa vheini zwi swike hune zwa vha na maḓuvha ane na ata no ata a sa ḓivhiwi nga vhana, ngauri vha zwi ḓivha vha nga ḓi shavha vhana kana vha nga ḓi lova, ane ni a kona u dalela vho zwikolo na swika na ri ri khou ṱoḓa u tou lavhelesa vhana, arali ni tshi khou kona u ṱuwa na tshipholisa na ṱuwa na tshipholisa. Ayo maga vheiwe sa zwiimiswa zwezwi zwine zwa shuma nga u ralo ni khou swika hune na ḽi lavhelesa. Ndi khou livhuwa muhashi zwine vha khou amba, ro ro farana zwanḓa na vha vhulaudzi crime prevention, riṋe vha Love Not GBV Ambassadors Movement ro ro no vha na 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 tshumelo dzo raloho. He ra farana zwanḓa na mapholisa, tshiṅwe tsha zwikolo ri ra ya khatsho ndi tshikolo tsha Humbelani, hune ri tshi swika hanefhaḽa zwezwi mapholisa vha khou setsha ro wana uri ndi zwa vhukuma vhana vha a dzhena na zwihali. Ndi zwa vhukuma nangwe dzi founu dzi tshi vha dzo iledziwa vha fhedza vho dzhena nadzo. Mara zwine nda nga zwi amba ndi zwa uri vhunzhi ha zwikolo zwine nda zwi ḓivha hafhanoni shango haya ḽashu zwi zwi na security, mara u tou uri houḽa security a nthihi a nga setsha tshikolo tshoṱhe zwi nga konḓa. Fhedzi ndo vha ndi tshi ṱuṱuwedza uri heyi campaign ine vhone vha khou i amba nga ṅwaha nga ṅwaha mapholisa vho farana zwanḓa na zwiimiswa, kha ri ye zwikoloni ri tshi ya ri tshi setsha mikhwama heyi, ngauri hu khou hwaliwa zwithu zwine na riṋe sa vhabebi ra wana uri zwi hone ri nga to tshuwa vhukuma. Zwino ndi khou pfa vho mbudzisa mbudziso ya ndeme nga maanḓa, i nga ri thusa kha u fhungudza hovhu vhugevhenga, femicide na bullying na zwithu zwoṱhe zwine zwa khou itea nga nḓila dzo fhambananaho. Okay, mbudziso ya u fhedzisela khamusi ri lavhelesa fhungo ḽa uri a vha vhoni na hafha hu tshi nga hu na u dzumba dzumba khamusi ri sa khou shumisana zwavhuḓi na vha tshipholisa musi ndi na vhuṱanzi nda sokou tou dzula naho, a vha vhoni u nga ri hu na u dzumba dzumba hafha fhethu zwine zwi sia zwi tshi khou ṋaṋisa GBV? Muhashi, vhathu vhanzhi vho dzula nṱha ha mafhungo mahulu o no tou shusha hafha nnḓa. Vhathu vho dzula nṱha ha mafhungo lune na vhaṅwe vhathu vhane ra ri vho xela hu ḓivha na muṅwe muthu huṅwe fhethu no ḓivha uri u gai oyo muthu. Vhathu vho dzumba zwiphiri. Tshiṅwe tshifhinga ndi si khou tou blame mapholisa, zwi a vha zwi khou itiswa ngauri zwenezwi u tshi khou amba zwiphiri zwau u a sokou pfha unga u ḓo vha u songo tsireledzea. Zwino nṋe ndi ndo vha ndi tshi ri vhathu kha ri wane dzi nḓila, kha ri kwame vhene vha vha zwiimiswa vha ri thuse, ri kwame tshipholisa ṱhamusi ro to ya zwiṱitshini. A thi ri wa ḓisedza vho uri avha vho pholisa sa mulanga tshiṱitshini nga dzula fhasi nda amba navho zwine nda zwi ḓivha zwone zwa khou itea zwi sathu ya kule. Vhone vha to zwi ḓivha zwo uri hafha tsini na muḓi wavho ya vhuya ya tou ri 11 nga madekwana hu duba buse, ḽa vhuya ḽa ri ḽavhuṱanu dzi dzipani dzi a fulaya nga mafasiṱere, mara vhone vha sokou fhumula ṅwaha woṱhe zwithu zwi khou itea. Vha ḓo zwi amba musi muthu o no lovha uri ha tshiḽa tshiṱori ndi tsha kale. Nṋe ndi vha ndi khou ri songo fhumula, kha ri takutshedze ri zwi ambe, zwi ḓo ri thusa. Ri khou livhuwa. Nda ndi songo humbula uri ndi ḓo vhudzisa iṅwe fhedzi kha vha ntendele ndi fhedzise ngayo ya uri ano maḓuvha ri shuma nga zwiḽa zwine ra ri ndi nḓivhoṱhali, nga luisimane vha ri ndi thekhinoḽodzhi. A vha humbuli uri zwi ḓo swika hune vhewe na ḓo shuma nga nḓivhoṱhali na uri ni swike hune na kona u doba doba vhuṱanzi zwo leluwa? Ndi zwa vhukuma thekhinoḽodzhi i a thusa nga maanḓa, i a thusa ya shumisiswa zwone ngauri nahone i a dovha ya ita mabonyongo arali heyi nḓivho ṱhali i songo shumisiswa zwone. Ndi zwa vhukuma ano maḓuvha ri khou tea u tou shumisa thekhinoḽodzhi sa zwino hezwinoni vha tshi khou pfha ndi tshi khou amba ndo livhana na maiki, arali nga ngoho zwa vhukuma kuma haya mafhungo ra sa dzule nṱhaho e nda a amba ra tshimbidza muṅwe muthu a a pfha, muṅwe muthu a nga bonyolowa nga yeneyi thekhinoḽodzhi ine ra khou i shumisa. Mafhungo a nga tou vha uri eyi thekhinoḽodzhi eyi nḓivhoṱhali ri khou i shumisisa zwone naa? A ri khou i shumisa u vhaisa vhaṅwe, u tsika vhaṅwe, u vha ṋaṋisela mitsiko ine vha vha nayo, hone ri khou i shumisa vho na uri uri vhaṅwe vhathu vha rafhuwe vha ḓivhe zwe vha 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 sa zwi ḓivhi. Ndi vhona u nga ri thekhinoḽodzhi i a ṱoḓea arali ho tshi pfhi i a takuwa ya ya kha tshiṅwe tshikhala. Ndo vha ndi tshi ri kha i takuwe na kha muhasho hoyunoni wa tshipholisa, ri vhe na nḓila ine thekhinoḽodzhi ya shumisiwa, ngauri fhano South Africa ri na vhathu vho itaho dzi computer system engineering, ri na vhathu vho no ḓivha nga IT nga nḓila ya nṱha nga maanḓa. Kha ri shumise vhuṱali hashu vhune ra vha naho u bvelisa shango haya ḽashu. Hai, ndi khou livhuwa nga maanḓa. Tsha u fhedzisela, nomboro dzavho dza luṱingo, zwidodombedzwa zwavho ri vha wana hani, tshiimiswa itshi ri tshi wana hani, ri tshi a swikelelea ri tshi wana hani? Hetshi muhasho wanga tshiimiswa hetshinoni ri nga fhasi ha vhurangaphanḓa ha vho chief ambassador vho Rodney Tshidzumba, vhane arali vha tshi ṱoḓa u amba na vho Ho vho Rodney ndi vhafunzi, ndi a vha ḓivha, vha ipfhi ḽa Mudzimu nga maanḓa, ndi to vha ḓivha. Oh, vha ya nḓivha na nṋe. Okay. Ri nga fhasi ha vhurangaphanḓa ha murangaphanḓa vhafunzi our chief ambassador Vho Rodney Tshidzumba, nga ngeno kha kha movement ri ri ndi chief ambassador, ndi vhone ndi vhone rine ra guma ngavho. Ndi gumani nga nṋe. Zwino vhone vha tshi vha ṱoḓa, ndi muthu ono swikelelea nga maanḓa, ndi muthu wa vhuthu, ndi muthu ono ḓo amba navho zwavhuḓi. Nomboro dzavho dzi ri 076 872 7971. Arali zwa nga itea vha pfa uri ha ndi nyaga u amba na muapostola Vho Mulaudzi, national coordinator wa hetshi tshiimiswa, ndi nṋe, ndi nṋe muapostola Vho Mulaudzi Vho Mukona, vha amba na nṋe kha nomboro ya 071 324 3385. Arali zwo no tou hulela vha tshi vho pfa uri zwi a fana, nangwe ra ya gai gai ri tshi vhuya hu ḓo vha na mabonyongo, kha vha ri kwame ri ḓe afho hayani ri dzule navho ri vhone uri fhungo iḽi ri nga ḽi solvisa hani. Vha songo vhulaya muthu, kha vha mufune, kha vha mufune, kha vha tandulule thaidzo, a huna thaidzo i sa tanduluwi. Ndaa. Ndaa, ndi khou livhuwa nga maanḓa khezwo. Ndo vha ndo no ṱalutshedza uri nṋe nga dzina ndi kha ḓi pfi Andrew eh, muimbi wa muzika wa gospel hune ndi muhashi kha National Entertainment Hub kana NEHTV. Ndo vha ndo tou dzula henefha hafha hune nda vha hone ndi tshiṱavha vhulaudzi hune ro tou ḓa nga muṅwe mushumo henefha, fhedzi ro ḓo swika hune ra ḓo ṱangana na vhafunzi, ra swika hune ra ra kwama no a ri nambi ra dzhena kha ḽona ngauri heḽi fhungo ndi fhungo ḽine ḽi khou kanganyisa nga maanḓa. Musi vho lavhelesa ṅwedzi wa Ṱhangule ḽo swika hune fhungo heḽi ḽa swika hune ra ṱangulea zwihulu nga maanḓa, honeha ri tshi khou tou ri tshipikwa ndi u ṱoḓa thandululo, kha ri swike hune ra wana thandululo. Ndi khou livhuwa nga maanḓa ro swika hune vhone vha swika hune vha ṱalela heyi video, kha vha swike hune vha isa phanḓa na u ṱalela, honeha kha vhane vha tama ri tshi vha dalela sa nga misi vhone vha ri ṅwalela NEHTV vha sokou ri nehtv.media at gmail com, nehtv media at gmail com, kana arali vha tshi khou funa vha wa bindu vha swika hune vha ita zwenezwiḽa nehtv my business kana nga ngei vha ya kha my story arali hu tshiṱori riṋe ra ḓa ra vha dalela vha ri vhudza zwine vhone vha khou ṱangana nazwo. Havha vhanna ndi vhone vhanna vhane vha ḓo swika hune riṋe ri ḓo kwamana navho vha ḓa vha ni thusa ngauri hai a u tou fa vho hu na vhathu vhane vha nga swika hune vha u thusa. Khamusi u tshi nga ni eletshedza na vheiwa uri thambo ndi yo vhofha khuni a si yo vhofha thaidzo lini, ha ndi yo tou vhofha khuni. Zwino vhone vha tshi vho ḓi vhofha vha vhofha na thaidzo tsho vha dzulaho tsha vha ṱuwisa nga u tou ralo. Nṋe ndi khou ri kha ri ise phanḓa, ri ise phanḓa na u dzhiela nzhele mafhungo a u shumisa nḓivho, ṱhali kana thekhinoḽodzhi nga vhuronwane. Ndau ya nduni.